2 Gawrliqtu sanqbof ardanq bae-eu dawq. Pawrluv Miqyaer nae sheuqghae-euq lafkhoer, Gawrliqtu armur jawr-eu maernmr deuq-anr sanqbof danqbae-eu taf bofghae-eu bala yawmyaf siq maqghae-aer, nyiq taf aqyawf taf par bofghae-euq mae. Tirtuv-anr Gawrliqtu meuq-anr bi ir-euq mae. Teunar, Yurdav mirkhanq-anr-euq maernmr deuq-anr cawba-eu pyur lavuiq-eu gharduq hawr-eu, Pawrluv nae bofghae-euq sanqbof danqbae-eu taf-anr, Gawrliqtu maernmr deuq aqjox-aer noeq nga laer bi haw-ir-eu gharduq khawf pyeufnya mae. Tirtuv Gawrliqtu meuq-anr nae dov-ir ngae, Pawrluv jawrgar mawr dzoer-ir-awr, muiq-eu garkawv dzawrnaeq-euq mae. Pawrluv jir laqkhaq caer-eu mirnae, Gawrliqtu maernmr deuq-anr sanqbof nya taf tiqpov par bofghae-euq mae. 2 Gawrliqtu sanqbof gaqnar yawhuiq 13 hmq anr-eu mae. Yawhuiq 1-anr nar, Pawrluv, Yeqhawrbaq ghawqshaq gaqnya-eu Aqda pyeuf-awr, yawqjeq navluf ngaeqghae dan teqnaeq laf-euq Miqyaer pyeufmae laer aertaq-euq mae. Yawhuiq 2-anr nar, Pawrluv Miqyaer nae sheuqghae lafkhoer bof-eu sanqbof danqbae taf-anr, yawkhav khav-aer maeqtaq-euq khawf, aqyawf maernmr deuq-anr gaq-eu laer marjawv ni bisiq taq-euq mae. Nymr nar, mrbanq-awr armur nae bi taedov-euq tsawrhaq daefpov daefpar-euq mae. Teumirnae, maernmr deuq aqyawf-anr iqbax pyaeqnaeq-awr hanaeq paq-aer ghae-eu mae laer aertaq-euq mae. Yawhuiq 3-anr nar, Pawrluv Miqyaer gar mrnya-eu jeq heu nar, Miqyaer nae biflaf-eu jeq pyeufmae laer boftaq-euq mae. Yawhuiq 4-anr nar, dawqma sarjax yawshuif lafkhoer Miqyaer-euq gar mr-eu heu nar, mirtsaq oeqlanq lafkhoer-euq poeq-eu pyurshuir myawqganq pyeufmae laer aer-eu mae. Aqdui maqbyan kuf-eu mirtsaq oeqlanq pyeuf khawf, aqdui tsafgaq-eu garkawv heu nar, aqdui-anr hawr-eu hageuf-eu deuq-anr mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq bif-eu mae. Yawhuiq 5-anr nar, Pawrluv Kali-euq ghoer-eu gaq-eu jeq ngamaf-anr uvlanr luf-eu mae laer aer-eu mae. Aqdui, Yeqsur aqdui-anr arnavni gaq-eu laer siqnya nar, aqdui aqyawf gharduq daefmawf-awr, Yeqsur-euq nuigaq aqdui-anr aqyawf-anr dzawgeuf mawfni cawba naeq-eu mae. Yawhuiq 6-anr nar, Kalizaq mardir deuq nuijan maqanr-eu deuq naeq-aer cawqcawq taf-eu heu nar, maqdi-eu khavbaf-anr dur-awr, Kalizaq-euq nuijan-anr deuq mae laer aertaq-euq mae. Yawhuiq 7-anr nar, Miqyaer nuima tsaq-euq noeqshaq jeq hawr-eu tsawrhaqzaq-anr tafler-eu noeqshaq jeq-anr sheucaev taq-euq mae. Miqyaer nuima tsaq-euq noeqshaq-eu jeq nar, mrbanq-eu ghaq-anr Miqyaer-anr mrbanq-euq mir-a laer noeq-ir ni maqaer, Miqyaer-anr iqbax sharpyaeq ni maqaer, yawhaiq jeq maqpar mr ni maqaer, cawba naeq-euq mae. Aerkhawf, tsawrhaq-anr tafler-eu noeqshaq jeq nar, teunaeq-aer beugar-eu mae. Mrbanq-eu ghaq, aqyawf-euq yawlaeq aqcawq nae bisiq nya-euq gar nuima cawv khawf, Miqyaer iqbax pyaeqnaeq laf gar maqgeuf mawf-a. Yawhuiq 8-anr hawr-eu 9-anr nar, Pawrluv Gawrliqtu-euq maernmr deuq-anr, Yurdav mirkhanq-anr shaqluf zanqluf-eu maernmr deuq-anr, cawba-eu gharduq pyur yur uiq laer ghaq bif-eu mae. Nawr siqnya ma lor. Pawrluv Gaqlir-euq dawq pawnae Miqyaer gar mr-eu jeq pyeuf-eu tsafgaq-eu gar maqaer, maeq-eu gar-anr maqaer, shaqzanq caw pi-eu gar-anr maqaer, dawq aqyawf tiqjeq taef-aer zmq taq-euq mae. Teumirnae shaqzanq caw pi-eu heu nar, Yeqhawrbaq mrnaeq-eu poeqdui dui-eu gar tiqjeq pyeuf mae. Gawrliqtu-euq maernmr deuq-anr kuirlaf aerkhawf deuq-eu nuinoeq anrler taq-euq mae. Teumirnae Pawrluv yawhuiq 10-anr nae 13-anr keuvni aqyawfmaf-euq maeq-eu jeq aqjeq mirnae banq-eu garkawv aertaq-euq mae. Pawrluv Jarlif-euq yawtsaq yawdawr heu nar, zifdan ni ghae ler taq-euq jeq-anr lavcawv nya mae laer paraer-eu mae. Yawjeq majeq, maeqbanq-eu, maqmuiq-eu nuima, maqbyan kuf-eu tsawrhaq-euq nuiganr nae lar-euq nuinoeq heudeuq-anr mae. Nawr 2 Gawrliqtu sanqbof-anr gui ngae, Yeqhawrbaq Miqyaer aqyawf-euq gar mr zaq-anr yawqjeq navluf ngaeqghae dan teqnaeq laf-eu Miqyaer pyeuf-awr, mardir noeqpov noeqpar-eu jeq Miqyaer naeq-aer cawq parbi cawq khof lar nya-eu uqtaf, ghaq baq-eu tsawrhaq khawf, Miqyaer mirkhanq garkawv laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq tsafgaq nya gar yawmuiq-aer hawtaq.